Blwyddyn Newydd Dda. Gobeithio newch chi adduned i ddefnyddio'ch Gymraeg cyn gymaint â phosib yn ystod y flwyddyn newydd. Mae'n rhaid ni fod yn falch o'n ieithoedd Celtaidd. Bledhen Nowydh, da gaver ar Bledhen Nowydh, grit o zonj, ober gant o prezonek, kemen a ma Ceilteach e pad ar Bledhen Nowydh. Ravo loch enoch, ober gant o iaith Celteach. Bledhen Nowydh. Athbhliain faoi mhaise. Bíodh sé mar rún Athbhliain agat do chuid Gaeilge úsáid le linn fiche. Bí bródúil as sa hanga Ceilteach. Bledhen Mhath Ùr, Dèan rún Bledhen Nowydh son de chuid Gaeilge chleachdadh go tric sa súngut en fiket sa fiket. Bí moiteil as de chànan Ceilteach. Blaen vai now, eru. As gin nangúcher a Gaeilge lo tuns feed, as nid ginchu gerúd, Gaeilge bú. Blwyddyn Newydd Dda. Gwnewch urrainn the Gwyldednydd agus iaith Gwnewch, cecamis I hilowch in 2000 hagugans. Byddwch goddus agus iaith Celtaidd.